Ya. Nini ghotona jodi tamo 24 ghonta ni bisingo arrest ma khainai. Nai ka choba choli nai. Nini ghotona jodi. Arrest khainai ta khaya, sir. Khainai ta khaya. Tabuk khainai ta. Tungphlajak Khumulwng Radhapur PS, khakrub laikha tala TWF YTF Tipra Mothani adongrok. Tipra Motha bai BJP bodolni bisingo kha kheklaimani, kha teralaimani tabuk khe swrai swrai nujagwi phaikha thamchi bai jolimung bai Khumulwngni Radhapur PS khakrub laikha TWF. Dipuni jorao obo haino mangpili kasai phaikha. Patimungni yaphang buchuk chersawi sawi mankha. Miya November 14 salmari dipuni jorao 12 Takarjala constituency ni bising khopjak Jonmojoy Nagar Commando Club o BJP bodolni bwkhaktwi bodolo hammani panda khlaijakmani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmung bai. Salni panda kwchang kheno pai paikha tong kwchangni bisingtwino, phiyaba sanja jorao hwnkhe Uttor Radhapur amchaio Tipra Mothani dolsa adongrokni sakao themrangrok choprokha. Phiyaba a chopro thanibo BJP ni bwkhak yasi sujakha. O choprojak thanibo bujak thanibo silai, pistol, latha, manwi kubuk twiwi choprojakha hwnwi koksilchamungo sawi mankha. Choprojaknairokni bisingo khorokbrwi kherengbar sakhamnogo tubujakha. Patimungo tong kwchang wngya sini swkangno haino hai horono Khumulwngo tongma BJP party office swbai khrup jaokha. Tini November 19 salmari srang salo Khumulwng Radhapur PS o thangwi TWF YTF Tipra Mothani adongrok thanani gate khakrup rwlaikha. O khakrup thanibo khadumungo tongo 12 Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi, tongo TWF ni adong adongjwksong tei tongo YTF ni sikla adongrok. Nainidi bwswk jora tei tong halok tungphlajak Khumulwng Radhapur PS ni mangpili. Challenge da topro bo bomti ma to mo. Bo bomti ma to mo. Nung bo phus khaya, bo phus khayo ne. Bomti ma to mo. Nini bisi romna nangnai. Buphuru romnai koita, koita somoi to. Mwthangya. Chini choba cholikha. Chini choba cholikha. Chini choba mwthangya. Miyani ghotona tongnai rokno arrest khlaijak phano chini thana gera kudulya. Miyani ghotona jori tongnai rok arrest khlaijak phano chini thana gera kudulya. Chini choba cholikha. Tipra Mothani hojabai. Actually, miya je ghotona wngkha, mo belai dukhojonok, jeta unexpected, mo wngna tongmani ya, mo kisu area o duskriti, haya khe kunu ekta party ni cadre, mo kunu mote phano chwng accept khaina bo kok ya. Yago selai, lathi, da ba twiwi area o guri tongnani kunu kok prosnoi no kwrwi. Amoni bagwi ang specially SP bo kok saka, or tini additional SP sok paikha, tei SDPO to tongono. Chwng miya horobo oboroni mungwi FIR khaikha. FIR khaimani yagulo borok sao chwng horni bisingo case register khaikha. Jeta Arms Act, tei case register, mo non bailable warrant, police jotesto borokno bai chesta khai tongo. Chwng hai phano borokno saka, 24 ghonta to 72 ghonta ni bisingo borok jono result nani bai borok jono kok rikha je immediately borokni against o action najaknai, karon mo saka chwng. Jodi area o kunu karone pistol twi guri tong hwnkhe bo khana jodi kok rikhe buino, who is the responsible that time? Aboni bagwi borok jothesto investigation plus action detain khainani bagwi bo chwngno kok rikha 72 ghonta ni bisingo. Jodi 72 ghonta ni bisingo rom maya hwnkhe, chwng haini hai protest khaina hai khe chwng public phano borokno romwi rwnai hai se. Police rom maya khe chwng public phano romwi rwnai hai se. No ready tong sala? Nang khai chwng area ni basi rok public chwng nangkhe chwng nogo nogo thangwi chwng rutuknai hai se. Chwng jothesto sorkar no sujug rikha, prosason no sujug rikha 72 ghonta. Er maya pore khe chwng action khainai, chwng nainai hai se chwng, kintu kebo no area o selai gunda mostan khai tongna bai chwng sujug rimaya. Gan bai borok kono chwngno kok rikha tini, SP bo saka, tai borok DGP bo chwng borok already message rohorjak, they will take the action. Aboni bagwi borok 72 ghonta ni chwngno somoi san nakha, tai chwng tini, karon bini family rok tini je miya khorok bwrwi hardly injured wngnai rok, mo belai serious condition, chwng miya thangwi naikha hospital o, tei borokni bithi bwrai rok, bini CT scan khainai rok, tei bini family o chwng chubanai borokno, ja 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 chubai mamani chwng chubanai, jeswk mansak chwng chubai ma tonglainai, tai kebo kha bai na twi khe tongdi, tai tini chini o tala rimani obo chwng assurance mankha, chwng success no wngkha, jodi wngya khe agami dino chwng haini hai khaipinai. Aro mon bai kuno norok bo hwnwi mano, "Oi, phaikha ba tang khainai ba," hwnwi. Police khe logol khe borok thang rutuk romnai ba, khas nogo screen khe. Borok bo taking khainai sujug marinai, borok bo romnai sujug chwng marinai jehetu. Gamni bagwi chwng apatoto tini chini o movement omswkang chwng pai lainai. Jodi romya hwnkhe chwng bwskango next o 72 ghonta ni pore chwng haini hai chini movement chwng suru khainai. Hai khe chwng nangkhe public chwng nangkhe bachai romnai hai se. Ang bagwi norok ready tongdi. Tai tini chini o je norokni je o movement, norokni o je tini police rokno norok bo khaikha, abo chwng success no. Tai chwng chini oroni chini obono chwng tala khulok lainai. Tai chwng mo tini oroni pai lainai apatoto. Hambai jotono, thank you. Ki solution khlaikha, a kokno chwng salainai. Oboni bagwi tini chwng jotono saimano miya Commando Club Radhapur bisio chini Tripura ni Mukhyamantri bini kaisa aro program tongthani chini tong kosong tongnairok hai khe parao chikon mikon rubber bebsa khainai hai khe jati gusti o berai tongnai borokno BJP ni bumung nawi BJP ni gunda bahini rok borokno bui khorok brwi tabukbo borok hospitalize, tabukbo borokno borok belai khe injured wngjak, borokni kwbangma sak sori hamya wngwi borokno CT scan rok khainani bagwi chwng belai khe aboni bagwi proyojon nang tongo. Aboni bagwi chwng miya already jara je oro je akromon khainai borok nok gana gini ni borok sinilaio, aboni bagwi bongni mungwi chwng FIR rwmani, abono chwng miya kok rwmani je miya horni bisingono borokno arrest ma khlainai. Phiyaba borok rutugwi borokno manliya, borok je tabuk kok rwmani, aboni bagwino chwng je miyani kokni onusare tini chwng thanao gherao khailaikha, thanao chwng borokno tangwi je culprit hai khe dusi rokno tangwi arrest khaiya, abono twiwi je thanao chwng kok salaikha, kok salaiwi chini tamo solution, aboni bagwi chwng kok khwnalainai, kok khwnanani bagwi chwng tabuk chini oro khoroknwi chini MLA sokpaijak, borom gwnang Biswajit Koloi, bo 12 Takarjala kendroni chini respected chini MLA, tai chini tai khoroksa manjaga chini 17 Golaghati-ni honorable chini khachuksa MLA borom gwnang Manav Debbarma, tai chini Tipra Mothani wngwi dophani hai khe social work wngwi samung khai tongnai rok kwbangma chini oro leader rok tongo, tai chini block ni president borom gwnang Arjun Debbarma, tai chini oro gana tongo chini YTF block ni wngwi chini Lemon tongo. Borokni bising twi de chwng oro chwng thanao habwi chini oro sokphaikhe chini oro de SDPO tei additional SP, borok phaiwi chwng kok salaiwi tamo solution wngkha, borok chwngno tamo kok rwkha, Abono tei chwng sompurno sukrubwi chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi ni tei chwng khwnanai. Aboni bagwi ang koinai chini Biswajit Koloi borom gwnang MLA no tini no solution no sawi chwng je thana je tala laimani hai khe gherao khalaimani abono tei chwng chini chwngno je police rok asas rwmani abono tei chwng khwnanai. Ang koinai chini honorable MLA Biswajit Koloi no kok kisa sanani bagwi. Miya 18 November, present wngkhana, tini 19 November. Tini chwng Radhapur PS o ma phaimani reason hwnkhe obono je miya borok ekta birat ghotona. Borok mane BJP rok. Abo buiba uklogo yapha tamwi mwnwio, chwng kiching chwng khe ba, a kiching a kiching khe ba chalai ma hai wngkha. Karon tangwi meeting misil jotoni no odhikar tongo, rights tongo. Phiya ba khoroksa khoroksano obo hai khe thangwi nai bulainani, tanlainani omo to chaya. Hwnkhe amo bo chwng kiching chwng si. Hwnkhe bongni yago silai patham da, hwnkhe khunjuo tanjakha tini nukha, o borokno bo nukha, ta poito seleng sorajak, bobo susu sorajak yago. Hwnkhe amo hai je ghotona rok, bongni silai patham tongo hwnwi sitwtwi se bokno romya. Hwnkhe police bahini romya. Thangwi borok to bokno se duty rok khai tongwi phu. Hwnkhe omo ekta chaya, BJP sorkar ki sudu state government ke sudu only for BJP ni da na joto no all in all public ni bagwi da? Public ni bagwi singna le police bahini, arokha bahini. Hwnkhe tangwi nini ani hwna tongoro. Je dusi bo dusi no. Hai diba? Je bunai bo bunai no. Je dusi dusaru borok no romna nango, immediately no romna nango, ebong sasti rwna nango, bongni je dhara onujayi borok sasti manthung, borok, tam hin bono police rok bo nini ani ta hwnthung, arokha bahini, arokha bahini no, party wise se borok public ni rokha khaina bagwi se bongno tono, hai diba? Hwnkhe am bagwi no chwng naio, borok no tini ni bising phano romthung, romwi chwng oroni bongno chwngno phunukya sak chwng oroni kutui le hanai. Chwng tini oro jotono kuthum lainai, oro tini chwla wngthung, bwrwi wngthung, YTF, TWF jotono chwng oro kuthum laijak. Borok sao miyano romnai, romnai hwnwi kok rwma bai wngya bwle, romwi phunuk di. Tini Tipra Mothani wngthungla, suppose rom di. Tipra Mothani wngthung, borok miyano arrest khai khibi tongo. Hwnkhe police bahini, arokha bahini khe Tipra Mothani bagwi da? Bongno simi romna bagwi da, arokha bahini? BJP wngthung, CPM wngthung, jesa sorkar phano wngthung, dusi, dusi no bwle. Nirdos borokno tangwi abo tongma chamung thangwi ni buya nang abo o kami bisingo se. Wakhai Sodar kami bisingo chini ayang para kwcham bisingo se abo. Hwnkhe amo hai rok ghotona rok o gothon goti rimani chaya. Je jaga phan meeting wngthung, misil wngthung, no problem. But nwng omo hai khe je khlaimani incident khlaimani abo chaya. Thang thangwi nai abo mane niji ichha khaino riphrigwi buma hai kwlaio. Tamni abo hai wngna nang ba, nijera nijera buikhe uklogo achugwi naharwi nai yapha tamkha yapha khoroksa chwngno. Hwnkhe ning kiching nung hwnkhe ba rwlai sidi, bulai sidi, wngma kok. Hwnkhe am bagwino chwng naio je dusarok khainai romthung, immediately romthung, upojukto sasti rwthung, chwng abono naio. That's all. Thank you. Au, tini o jora norok ano kok swngmani bagwi ang bo sanani baidho mankha. Chwng to miya saimaya Rajbari o bubagra bai meeting nungjagwi chwng miya bubagrani meeting o thangwi tongbaio. VC ni chairman, vice chairman, tai sub zonal chairman, zonal chairman, hwnkhe chwng bo bwrwi bedek ni wngwi nai. Chwng miya TWF ni wngwi chwng bo miya Rajani Rajbari o meeting o thangjak. Nugwi mankha norok miya o chini Radhapur amchaio Commando Club hinwi tongmani o jaga o borok miya BJP rok meeting khlai lai phung. Hwnkhe o meeting khlai laimani jaga o ba gothona wngya tangwi tini Wachirai Sodar hai borok o thangwi lama kasui chini khoroksa niroho borok no khunju o tankha, bisima rok swbai bukha, yakung rok tanjakha, norok ni bising tini chwng nugwi bo mankha. Hwnkhe chwng public rok sal bwswk o kosto no soiwi tongnai, norok ni bisingo ang teibo sana muchungo. O Tripura haste o jani jani hamjakmani party khlai no mano khlai maya wngya democracy country o jani jani hamjakmani party khlai di kok kwrwi, hai phano kaisa na tai kaisa omo hai khlai lai male belai no chaya. Chwng abo naio, santi naio, susto naio, chwng chini o Takarjala area o bare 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 borok meeting khaio, khaithung kok kwrwi, chwng borokno khaina bo mana rwya. Elakar o chini neta se kwrwi. Hwnkhe sadharon te borok bo kaisa bini dada da bini mama no da tuna hinwi phaimani jaga bole lama kasui bathak di hinwi nai. Nwng khoroksa BJP ni thimareng. Tangwi bono tanani nangkha, bunani nangkha. Hwnkhe miya o chwng oro o teibo saimankha ang horo Agartala ni phirogwi phaimani yagulo no chini MLA rok phai nai akoini borokno thanai FIR bo khlai khe. FIR khaimani yagulo tamo chwng nukha, o borok no se thangwi duty rwi tono. Romna le Hachalmani kok siku. Hwnkhe chwng khe bo tini bujago khana bujago, amtwi khe da bujagwi tongsinai. Hwnkhe oboni bagwino chwng tini chwng oro kunu party ya. Mane santi tongnani bagwi chwng elakar jotono ma bachalaikha. Omo hai ta wngthung gothana, oboni bagwino chwng thana rokno hwno, norok chini bagwi se o jagao naimwthang bahini hinwi o jagao thana chongjagwi tongwi tongo hwnkhe omo hai themarangno tangwi romya, romdi hinwi chwng tini baidho mankha o thanano chwng tala rinani bagwi. Tei kaisa khwnai mankha, silai patham gwnang hinwi khwnamani. Aw, chwng abo khwnai mankha je bujaknai rokni khugono borok kharphuru o borokno kubo kok rwkha po, hwnkhe da hwnkhe to ekdom kukiri kubuk kubuk hinwi khwnao chwng. Tong khna borokni sorkar tongma ba rang puisa rok aswk da ba amtwi rok hwnkhe kaisa kaisa borok ang nono se hamjakya hwnkhe salbwswk nwng ano da bai sikrinai. Salbwswkno ano silai bai sikrinai, hamjaknai borok kuno dino silai bai sikrijakna nangya, da bai sikrijakna nangya, bui bui ni nwng koidin nini BJP party o talangnai ba? Ang khe hwno, hamjakha hwnkhe kuno mungsa phansi mana nangya, haiphano nini party o ang tongo. Hwnkhe tabuk naiwi naidi, jotono o Tiprasa bukung bara rok yok sama mana muchungmani bagwi mo kunu party ya, bubagrani logi ono bisi thangwi tongkukmani chwng nugo. Hwnkhe aborokni bagwi da bongni logini borok rok borok kakjagwi phaimani bagwi da miya bo omtwi khe rok kasuini bukha abo chwngbo saimaliya elaka rok kwrwi ba. Police rok tabuk tamo sano saimanya kho, chini tabuk chwng nugwi mankha chini MLA dui jona phaijak, MDC borok hapjak, borokni bisingtwi chwng tamo khwnai man nai naigrana. Chini wansukmani khe amtwi ya, MLA phano phaisitwng, MDC phano phaisitwng, je themarang themarang no, je gunda bahini gunda bahini no, borok hai borok no romwi jelo danani nango. Tini ang khwna saichung lama ang himya kok kwrwi bwle, khwna bo ang khoroknwi himya kok kwrwi, hwnkhe chwla rokno somtwi khe kasui bui mano, khe chwng bwrwi rokno bo bui mano, hwnkhe kirima singcha omo hai themarang rokno romwi jelo dai tongkha hwnkhe chao ani mote hwnkhe. Romjakya hwnkhe chwng oro chwng tini wansok laio, hor khe hor, sal khe sal, chwng hor phano ailai sinai. Amtwi hinwi wansok lai no chwng tini o naimwthang bahini ni gate no chwng tini tala mar laimani.